Idyunivesiti yase Fort Hare kwiphondo laseMpuma Koloni izinqumamisile zonke izifundo. Ledyunivesiti iyalele abafundi ukuba bakhwelele kumasango ayo ngokukhawuleza. Oku kuza emva koqhankqalazo olunodushe lwabafundi lweeveki ezimbini. Abafundi batyhola ngelithi bangamawaka amathathu oogxa babo bangakwazanga ukubhalisela izifundo zabo ngenxa yokuba betyala ledyunivesiti yaye bathi abo bafundi baphuma kumakhaya ahlelelekileyo abanokwazi ukuhlawula amatyala abo. Lo ngumsindo nezixholo-xholo ezithembende ledyunivesiti de iiveki zambini kuxa kungokwidyunivesiti ithi kwanele. It's a very difficult decision. It's a predicament, if you like, for management. Yes, but at the same time, the current state of affairs is debilitating and cannot therefore be allowed to continue. Kwabanye abafundi kukuphuma baphele kule dyunivesiti ayisiyo ngxaki. Kodwa kwabo bahlala kude imali ngumngeni. So we're waiting for a court order from the university. We are planning to write to them now before we follow the legal route to ask them about the legalities of them evicting us. Idyunivesiti ithi abo baphansi kwa-NSFAS nabo baqhuba kakuhle kakhulu kwizifundo zabo bavunyelwe ukuba babhalise ngaphandle kokukhupha nepenegoso. Ithi nani labo bangavunyelwanga lingaphansi ko-1,500. The university is owed huge amounts of money. As we speak, just debt, not of wanted to come in now, debt, all debt stands at 1.4 billion rand. Ukanti umphathiswa wemfundo ephakamileyo ugqirha Nzimande unentlanganiso nabaphathi bedyunivesiti ngolwesihlanu. Kwiindaba ze-SABC ndingubusisiwe Jameson Amantashe, ndiseMpuma Koloni.